La beauté s'est fanée lorsque la muse est morte. Il vient de l'enterrer au tombeau de la nuit. Le cœur lourd de regret, il a fermé la porte sur son corps de satin d'où le feu s'est enfui. Que lui restera-t-il de ses chairs opalines, des roses de sa bouche et de ses cheveux noirs, lorsque les charognards et les torrents d'épines auront coulé sur elle en pluie de désespoir? L'amour lui a offert la démence éternelle, mais la mort a brisé sa douce inspiration. Depuis l'aube des temps, nuit et jour, c'était elle qu'il sculptait dans le marbre au vent de ses passions. Les statues de l'espoir se sont multipliées au fond de l'atelier pendant des vies entières, comme si les splendeurs de leurs âmes liées renaissaient chaque fois du ventre de la pierre. Ces beautés, désormais, épousent le silence. Elles tissent ailleurs leurs rêves inanimés. Ils ne voient plus briller la moindre ressemblance entre ces corps de glace et celle qu'il aimait. Son cœur est froid et sec et maudit la lumière. Les linceuls de l'oubli recouvrent les seins nus. Depuis combien d'années mange-t-il la poussière? Le bonheur d'autrefois n'est jamais revenu. Et pourtant la beauté déchire les ténèbres, libérée des tourments du monstre vanité. Les rayons de la lune éclairent ses vertèbres, où l'amour d'un mortel étreint l'éternité. Une immense statue vêtue de larmes blanches offre aux ombres du temps sa tendre perfection, et un heureux squelette enchaîné à ses hanches, dans sa fougueuse extase, invoque Pygmalion. Le crâne est endormi au creux de sa poitrine. Sur ses lèvres fondues, un sourire est gravé. L'absolu monte au ciel, vers les sphères divines. Son chef-d'œuvre d'amour est enfin achevé. L'artiste a traversé l'abîme de sa peine. La muse décédée ne dort plus au tombeau. Elle règne en ce lieu, loin des pensées humaines, et le crâne sourit au mystère du beau.